Jebote, sagno sam se ono, buraz, kako je metak, sagneš se, brat, on te pogodi. Seri, brat, daj zbržbe malo. Šta pucaš, koji kurac je tamo osjećan. Mater, ti jebem, sad ću ti napunim sve što imaš u pičku materinu. Dada, je tu napadan, to je? Ono, brate, kako ti kažem, buraz, neka slučajno opsuješ, neco kažeš okej, brate, ali baš mi se ne sviđa da neko sad vređa nekog, tako da priča svašta. Da vređa porodicu ili nešto, brate. Ja mrzim kad neko vređa majku ili tako nešto. A few moments later. Mater, ti jebem, sad ću ti napunim sve što imaš u pičku materinu.